Patumi aruni phai inkoi arni lakha inkoi latrok Dwarbaguri MSC constituency angkang Deithor Moniram Langni auditorium hall along HSLC lapen HS ke pas students tumaphan felicitation program mate karchu ajai me ke paman pon Dwarbaguri KSU head branch tumpensi labangso felicitation program ki dengpon Dwarbaguri KSU head branch president Sarkuru terang pen me ke chari pon melong KSU advisors amoron terang pensi aluhi pachini pon Lapen Chief Guest Dwarbaguri VDC Chairman Sarkoi Rongphar, Invitation Guest BLCC Chairman Sonjoy Teron, Dwarbaguri BJP Mandal Committee President Sunaram Singnar, Deithor Police Station Assistant OC Kulenjit Bara, Government Model College Deithor Assistant Professor and Resource Barithe Lekthi, Dwarbaguri Karbi Rongasar President Divin Sontrang, SGB Rongsar, Rongbongkhat KSA President Secretary, Arlong Chuhu KSA President Secretary, Deithor High School, Higher Secondary School, Harlongbi Velongbi College, Deithor, Langklangwong High School, Deithor, Government Model College, Teachers, Lecturer Penchinglok, Pinangan Dwarbaguri Kithekidingatum Chitongdun. Pini labangso felicitation program along HSLC lapen HS ke pasatum pagrumpet pen, Pharo Troxy, a students at Tumapan Archopon. Lapen kiting ajay me ki paman pon penke Kalpotro Numaligar High Secondary students William Rongpharke pli subject letar chepalong dunlo. Lapen ajok alang liphan ta Karbi poho pen Archopon. Lapen assistant professor resort person pen Barithe Lekthi pen Kuson si college along Lo Charlie Ponangji Mapu penangan alam the than pon. Lapen ke Dwarbaguri VDC chairman Sarkoi Rongphar pen ki than pon HSLC lapen HS ke pas ke Kapurhi Kangtong Kalilang Angso si Angsongan Kapili Dunjia Panta Bor Iponangji Puta Than Pon Kedak Karbi Student Union KSU Hinpen Patir Piponsi Ladak Dwarbaguri Angkang Deithor Moniram Langni auditorium hall along non hejong SS lapen SSLC ki pasatapan archu ponlo asi lebakso karchu melong akyong dung guardian namnang kitong lo lapen ke texture atum courting jitum na kitong lo lasi choro parpik lo bini student and pandami athelang tum bini dakni tum ke thek ponlong ateng pen mission result kelong ponapot choro parpik lo lasi dak adu student num handami suniri ponlo je ansu se kichari ponto katu thek dia phan ning arong piglo je ausuta cepaduglo lape nilitum kethan ke pinkhat alam karju pen hedi ausu cepaduglo non bang ke mission arizol kelong mane matha damlo plote sarita letter di alang second year board exam nong silan kelo ponitum ke ning arong piglo mane ning karong lo nelike kolpato academy ben mole garlong Nale katia subject lang ni pone letter mali. Ne letter long nun ke saita subject long alternative English, finance, business studies la pen accountancy. Nile ke routine hai ke chibi be apene ki puhina ne class aro chipatang lab lo hai. Ahot pene puhi chot ne ke hostel long ge. Asi hokpet ni tum peneng si la bangso felicitation kibi la pujat kali. Idam tanga por an ben samli tum claim bong bangbong penenga na bang ke phongkri ni bakan bak dolon ni tum ke claim. Asi Pini ni tum lapangso felicitation mate kiro karcho ajai me kibi pon along ke chopha pon ke class 10 metric ke pass lapen high secondary second year ke pass non peneng lat surini ran ko priya pharman long ke pass ki unu na tum phansi archo pon long lo so along nang chitong dun lapen ni tum ke pangrum angkang abang ke Deithor pen chenglok rongsali rong ke along chu lapen hedong volunteer rongbong khat lapen apar dehuri lapang suang bong along student atum kaprek akhe loge charlie atum istamel la song kang atum apan ana bang pini tum chopha ponsi nitum ro archu ponlo lapen la solong jasemet nanga chirap dun dak Deithor high school Deithor Langklangwong high school lapen Ikangdong high school asonsi Romohar high school asonsi Apardari high school anparta Halombi college students lapen model gop college ladak degree college along students lapen dak high secondary school along student alang litum kat dog abitum stame headmaster pen chenglok student tum anstame nang chirapang chitu dun pen pini long so ajai megalong alang litum nang support dun lo nang chitu dun lo lasi alang tum hana choro parpik lo lasi penangan ni tum chethek pon long lo ladak Deithor angkang pi long stame la kep la pen krihni asat lang yun litum mesen pen aphai chilong pon long lo la pen
kunani karchu ponlong le det karchu ponlong kai dokok thai mini samili tum ta unan pen penangan apor arni en pensi data bang collect pon lo kumat si kipas ma kosorong pen kon ma lahai kat dok awi sami tum collect lo la pen ni tum kiri ke longa teng pen pen an bang ke pini na chutong labo la pen ala tum fan roar chu ponlong lo. News report Carbing Long Live.